Shvngbe svng pà mvrá deni rø vdu we gvray dvbù shv̀ng bùngkà Yohan lèga 15 tut 26 ciq kèní 16 tut 4 ciq hø. Wedø ínìgø vpè yv́ng kèní bung daq nø namaq yv́ng svng ngàí dvzv́ralv́m í we dìnglùng pvlàcè nøt shvlø̀mshú tuq daq kvt nø ngà dvpvt shvkse ang wáshì daqe. Nv̀mlat kèní ngà nvng tiqdø vl ì rvtnø namaq gø shvkse èwáshì lúngnønge. Ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtáì we nø namaq nøt màtiqlv́m rvt íe. Angmaqí namaq svng júrøt chø̀m kèní èlùnøng nø èshvt vtnønge. Namaq svng èshvtnøng rì nø angmaqí yadø wàì lòng nø gvray kaq dvzømì we íe wa dvdvm we rvtø̀ tuq ràe. Angmaqí nø vpè svng gø ngà svng gø mèsháshì rvtnø yadv́ng pv̀n wà lúngòe. Ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtáì we nø werì bø̀n lung dvgvp ngàí yarì dvng vgv́m dvtúì rì svng namaqí dvdvm rǿnlv́m dvpvt íe. Yadv́ng pv̀n dvng namaq svng nv̀mlat kèní mvshø̀nò we gø ngà nø namaq nvng shvni vl ì rvt íe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.